Rong rup do setame, tebok terai chonam chorat athai kave penta rong arat atum penang ra kesung thedung binong. Lasonthotsi There Basa inglong arlo ahavar setame hithi kave pen ajok rat atum penang an akesung dolo. Bonta kedamtang Arkoi niphai nerkep arni irui pen kecho ahithi ingpuponsi rat aphan chojor chonam avarsai piponlo. Socheng Dhenta constituency keparlo, jasemet hako pen kedo, inglong arlo kedo a-Karbi arat atum, penang an aningkan pen, jasemet tovar nangkave pen ajok, hithi borwa lapen school, college anparta se kachelang akesung aphuthak, Thedong, There Basa, Ruipilangso, Hidiso, Sambiti arong arat atum kesung keboi chechak nangver. Lasonthotsi adunghet hithi kave pen setame hem rit kenangsot ason amung kenamji aphanta kilometer krenerkep ingkoi an dam nangkok titilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi pen mathaponsi kedamtang Arkoi niphai nerkep arni There Basa along irui pen ephong kecho ahithi ingpuponlo. Bangso ahithi kangpupon along pen rat atum kopi koson avarsai longponlo ma? Bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan There Basa ahithi along pen nelitum staff reporter Bikrom Teron pen le klardak alamthe arjuponlonang. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Socheng Dhenta constituency keparlo pon jasemet inglong arlo kedo hako pen Karbi arat atum alongsi dolo. Ladak abangke There Basa pusi pulo. Labangso inglong arlo along sitame, non ke tovar ke-ik nangle-elo PMGSY pen ladak an There Basa ha, Lokso arong pen ladak an There Basa an non ke, labangso tovar ke-ik nangkele ajoinesi dak inglong arat atum sitame, hithi burwa kedam, heloving, bepar beha ahin heloving apotsi alanglitum sitame dak jongjong labangso There Basa arat atum thurpaksi alanglitum dak amekar atum pen cherap chetu pensi alanglitum labangso ahithi ingpuponlo. Labangso ahithi ingpupon pen alanglitum, dak Ingti kedok amen thu pen chenglok, han parvo pen chenglok, ason ason ahormu dak pen longponlo. Lapen ladak bepar ahin sitame penang an kachingthurlo pusonsi thekpon longlo. Lasi in pen langdamlo pulote ilitum akhei sitame, ilitum khei khangtin sitame, ilitum Karbi akhei sitame, ansose ilitum ta bepar beha ahin, ansose bang akhei atum ason alang keklem kedam along, ansose, labangso bepar beha ahin keklem kedam, ansose kepaphrang pon unji aphansi alanglitum ta bor-iponlo. Labangso irui pen ephong kangni There Basa ahithi along kulat nangkachobidun abangphu abangphi atum pen ning karong pen peri pen danglok han lapen ason ason kejor lapen tebok terai arat atum setame hormu kachonam aning karong chipipon renti. Chorolo, chorolo alanglitum sitame. Ene mane, oh, dak atum ta vangbom, vangbom, mo vangbomlo he. Iri, oh, bup ke meme ni der jalo. Oh, lalo, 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 chorolo, chorolo. Lockdown ahut vangbom mat. Oh. Duni delo neli ninvetlo. Oh, oh. Hodai ke do. Do ke do. Iri atum ta do, tailor atum ta do. Tailor atum ta do di. Oh, oh. Lalo alangli ke, Phuloni asor sitame alangli labangso, peri kechojor bepar beha ahin, penang an ningkan pen alangli klembomlo. Laso keklem ajoinesi ladak, Socheng Dhenta constituency keparlo inglong arlok sitame lapuson hithi burwa akimi kangpulo pu mathaponsi alangli sitame ansose ilitum akhei ta paphrangpon nangji, ansose chojor cholang ahin punon anuttin ta kechini kenangsot pu alangli sitame mathasi alangli sitame, kaprek adim damdesi ladaksi, hopta pen mane irui pen esam labangso kangni, hithi alongsi alanglitum nangdunse. আপুনি কি বুলি ভাবিছে মানে এতিয়া? আগৰ নিচিনা এতিয়া? না, আগৰ পৰা বহুত ভালে। বহুত ভাল এতিয়া? অ। হয়, হয়। আগৰ এতিয়া পৰা ভালে। আগত যেনেকুৱা সমস্যাবিলাক। সমস্যাবিলাক আছিলে, এতিয়া হয়, হয়। এইবিলাকতো নাই। এইটোতো নাই, অ, হয়, হয়। এতিয়া, কেনেকুৱা এতিয়া বিজনেছটো আপোনাৰ ফুলি আছে নে? ইয়াত আহি আপোনাৰ একো লছ চছ হোৱা নাইতো? নাই, লছ হোৱা নাই। হ'লেও মানে গাই গাই হৈ যাব আৰু। অ, এইটো হয়। মানে আজি বজাৰ মানুহ কম যে। যোৱা সপ্তাহ আকৌ অলপ ভাল হৈছিলে। অ, মাজে মাজে হয়, আকৌ মাজে মাজে ডাউন হয়। অ। তথাপিও মানে ইমান দূৰত আপোনাৰ মানে ধৰক কিহত আহে আপুনি? এইটো আজি অটো লৈ আহিছোঁ, এইটো অটো। আচ্ছা। অ, এইটো অটো লৈ আহিছোঁ। আৰু যোৱা সপ্তাহটো মেজিক লৈ আহিছিলোঁ। অ। যোৱা সপ্তাহ মানুহ বেছি আছিলে। অ। আৰু মেজিকত আহিছিলোঁ। আজিতো মানুহ তিনিজন মাত্ৰ। আচ্ছা, আচ্ছা। কাৰণে অটো। তথাপিও লছটো নহয় আপোনাৰ? নাই, লছ নহ'ব। News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.